Into yokufundisa ndiye ndayifumana kakhulu kule nkolo yasekhaya esikhuliswe ngayo, nale eyenza nam ke abantwana bam ndabakhulisa ngasame nkolo. So bendizawuthi ke kuzo zonke iiklasi zabo zobuntwana babo ndibe ndingutishara wabo bade babe bazi-teenagers. So into yokufundisa ke ndiyifunde kakhulu apho, and bendike ndanawo neminyaka apho ndifundisa igroup yabantwana ebebe-homeschoolwa between 9 and 12. So inoba nalapho ke ibiyi-training yam leyo. Ndake ndakwi-aftercare, ndangu-aftercare teacher for a while. So inoba i-teaching ke niyiphikha apha kwezo zinto ebendizenza. Now that ke sendingasazenzi ezo zinto, sendingasekhona kule nkolo ke endikhulele kuyo nendikhulisa kuyo abantwana, sendizikhethele eyam indlela njengamntu omdala. Ndifundisa apha eTikTok, kaloku ndibhaqe nantsi enye iplatform yofundisa apha eTikTok. So inoba ke niyiphikha apha loo nto yokufundisa kuba iyinto i-default to me, kuba ndiyenze kakhulu with my kids.